Dagiti kang runa na damag ita ang Martes. Upat apulukot may sa akaso ti COVID-19 iti Baguio City saan ang makapaalarma sigon iti CHSO. Temporary restraining order kontra kadagiti umili nga agbarbarikada versus CMDC iti Mangkayan Benguet. Inlaylayon ti korte iti sa nga pulukot pito nga aldaw. Tanlong asosasyon dagiti small scale miner iti Itogon naipayan iti interim small scale mining contract. Pannakarami ti International Standard Football Artificial Pitch iti Teachers Camp manamnama ang malapas ita atawan sigon iti Philippine Sports Commission. Pagadalan iti Region 1 nga daan na baba ang literacy ken numeracy iti Ilocos Region so kimatan ti DepEd. Senior Citizens Community Center may patakdan iti syudad ti Baguio. Nasarok 1,000 solo parents. Bida iti naiswat ng isang yakap para sa mga solo parent program iti Dagupan City, Pangasinan. Ken nagdudumang arwatan dagiti ubing iti seremonya ti kasar na ibida iti kids fashion show iti Baguio City. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At tuy dagiti kang runan ken nababara adamag ita nga aldaw. Kakailian iti may kapat nga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na iparang kas may kadwa testigo ti House Prosecution Panel ni NBI BARM Regional Director Ken Sigod as Cybercrime Division Chief Attorney Jeremy Lotok. Impatang ni Lotok apudno kan seryoso ti pangta ni Vice President Duterte iti 2024 kontra kadagiti nangangatong opisyal ti gobyerno. Intay subyan dagiti napasamak iti kalman iti agtultuloy nga impeachment trial manigod kini Bridget Marcasi pangusfian. Iti maikaupat nga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte may naig iti Article 4 wenno alleged grave threats simmango iti witness stand ni NBI Regional Director Jeremy Lotok. Nilotok ti Sigod a hepe ti NBI Cybercrime Unit anang imbestigar iti mapapati a panagpangta ni Vice President Duterte kini President Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, ken Sigod a House Speaker Martin Romualdez. Iti direct examination ti private prosecutor ani Attorney Amando Vergil ligutan iti investigasyon da kinuna ni Lotok a nadutukan da idi ni Sigod nga NBI Director Jaime Santiago tapno imbestigaran ti video ti online press conference ni Vice President Duterte. Kalpasan dayta, dinutukan ni Lotok ni NBI Regional Agent John Mark Calilo nga ipreserba ti digital evidence. Pakairamanan ti video ti online press conference ana irwar iti Facebook page ni Harry Roque iti November 23, 2024. Sigun pay ken Lotok, sinukimat ti NBI ti intensyon, motibo ken kabailan ni Vice President Duterte amang ipatungpal kadagiti insawang na apangta. Karaman pay iti sinukimat da ti press conference ti Office of the Vice President iti October 18, 2024. No sa dino, nadakamat ti Vice Presidente akayat na nga ikaten ti ulo ni President Marcos Jr. Impinsapay ni Lotok anang irwar ti NBI iti subpina kadagiti kamang ti media nagatendar iti press conference iti November 23, 2024 kastamutan kini Vice President Duterte iti November 25, 2024 ken iti December 2, 2024. Saan na
nakaatendar ni Vice President Duterte iti umuna nga investigasyon gapu iti office matter. Sigun ken Lotok, inlawlawag metla ang TNBI iti surat da amang ipatungpalda iti investigasyon may naig iti pangtatibiyag ti Vice Presidente. Sigun pay ken Lotok, seryoso ken pudno ti panagkita da iti pangta ni Vice President Duterte. Inlawlawag ni Lotok nga upat na factors ti inaramat ti NBI iti panagsukimat da iti waragawag ti Vice Presidente. Tiwagas a panangiwaragawag na, ti literal a kaipapanan dagiti sarita na, ken wagas ti panangibalikas ken pakainaigan dagiti partido a karaman. Inladawan na pay ti Vice Presidente iti video kas furious and fuming mad. Ken adu adaras anang ibalikas iti dakas a panarita kontra kada President Marcos Jr. First Lady Liza Araneta Marcos ken sigo the House Speaker Romualdez. Imputeng pay ni Lotok akas maibasar iti panagkita ti law enforcement. Makapaalarma ti waragawag gapu ta mabali na gundawayan daytoy dagiti dadduma a grupo. Pwede hong mag-take advantage yung ibang grupo dyan, ibang individual. God forbid may mangyari sa Vice Presidente for one reason or the other. Mati-trigger ho ngayon yung instruction. And then, papatayin ngayon yung, God forbid again, ang Presidente, Lisa Marcos, ang former Speaker. And in fact, even yung triggering na phase na yon, pwedeng mag-take advantage doon yung ibang grupo, thinking na pag in-assassinate natin ang tatlo, ang sisisihin ang Vice Presidente. So marami hong anggulo, Your Honor, para ho sa amin sa law enforcement. Medyo magiging disorder, magiging chaotic, magiging anarchy yung society pag hindi siya na-address. Kinunana, saan na mabali na maaramat ti depensa ti freedom of speech. If we allow the argument that it is within the bounds of freedom of speech, if we allow that to become the norms of our society, then who would prevent anybody from doing the same to anyone? May basar iti investigasyon da, nakita ti NBI nga da iti umdas a rason tapno kasuhan ni Vice President Sara Duterte. Based on our findings, we believe that the Vice President committed the crime of grave threats and inciting to sedition. Only insofar as satisfying the requirement of prima facie evidence sufficient to file a case. Prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Dinamagmot ni Senator Judge Erwin Tulfo ni Lotok no adda tinaduktalan a motibo iti pangta ni Vice President Duterte. What findings, if any, convince the NBI the motive of the respondent to kill the president and two other people? When we take into consideration all the facts and circumstances surrounding that issue, nagkaroon ng hindi magandang relasyon yung dalawa, and then nagbato na ang Vice Presidente ng mga salitang mabibigat laban sa Presidente. Kabayatan na, kinidawmot ni Senator Judge Juan Miguel Mig Subiri iti depensa amang ipakita iti anyaman na video wenno recording, amang ipakita iti panangibabawi wenno panangilibak ni Vice President Duterte kadagiti waragawag na. Has been no in any instance that the Vice President had come out on TV or radio saying that hindi, joke only. So at no particular point in time has she issued a denial that she said these statements? Aside from what you submitted to this court. Kabayatan na, dinamagmat ni Senator Judge J.V. Ejercito ti kapadasan ni Lotok iti panang-agem kadagiti kaso ti grave threats. Inaklon ni Lotok at reklamo kontra kini Vice President Duterte ti umuna a kaso ti grave threats ti personal nga inimbestigaran na. Bridget Marcasi Pangosvian, para iti Pagilian. Padaanan ken tutukan ti panagtultuloy ti special coverage ti People's Television Network iti agtultuloy nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte tunggal alas 2 malam manipod Lunes agingga Miyerkules. Mabuya iti PTV analog ken digital channels ken iti official social media pages ti PTV. Iti sa balipay adamag impanamnama ti lokal a gobyerno ti Baguio City ang manageable ti kaso ti COVID-19 iti syudad. Nagpaligip da pa iti panaganad dagiti umili tapno malapdan ti sakit. Report manipod ken ni Christine Bornolia Sampaway.
Tunggal rumwar ni Moises, residente iti Baguio City kanayon ang nakasuot iti face mask. Sigun kenkwana, may sa awagas daytoy tapno makaliklik iti nagduduma a sakit ng runa ita apanawan iti matutudo. Tagal na rin po. Dahil na rin sa usok ng mga sasakyan, ganun. Protection na rin. Iti kaudyan na datos ti City Health Services Office, dumanon iti upat apulo kat maysa ti na-record a COVID cases iti syudad. Sigun iti opisina ti maysa a tao nga adaan iti COVID kat posible a makaakar iti sangapulo nga individual. Kinuna ti opisina asaan met a makapaalarma dagiti na ilista a kaso ngem kasapulan ti doble a panaganad tapno makaliklik iti nasao a sakit. You know, it's just part of the flu actually. However, still we continue with our personal hygiene, no? Washing of hands. If you sneeze or if you are symptomatic, you wear the mask. Malalukoy met dagiti ubingkan dagiti senior citizens a vulnerable iti sakit nga agisuot iti face mask. Kastamot dagiti individual arumrumwar iti pagtaanganda. Sigon iti CHSO, kasapulan nga agpakonsulta iti doktor no makapaspasar iti panaguyag kan panateng. May cough and cold sila, no? They can always have consult in their nearest health center. So meron po tayong 16 plus 1 at the main HSO, no? For consult, they can come and have consult para po they will be given the necessary treatment. Magmas na lang po tayo para sa ating protection sa katawan para maiwasan ng mga sakit. Yan ang COVID na yan na bumabalik-balik. Imunan nga inwaragawag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong a manageable ti kaso tinasao a sakit. Christine Bornola sa Baway para iti Pagilian. Kabayatan na gapo itag tultuloy a panagbarikada dagiti residente iti kalsada a paturong iti exploration site ti Crescent Mining and Development Corporation iti Bulalakaw, Mangkayan. Nakidaw ti kumpanya iti temporary restraining order iti korte tapno may pasardang ti barikada dagiti umili. Naprobaran ti panakilalayon ti TRO iti 10 ket 7 aldaw kalpasan ti summary hearing idi kalman. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Naklaat dagiti residente ti Bulalakaw, Mangkayan idi July 10 kalpasan nga inruar ti Regional Trial Court ti 72-hour temporary restraining order kontra iti panagbarikada da iti kalsada a pauneg iti exploration site ti Crescent Mining and Development Corporation. Nairwar ti pamilin kalpasan ang nangipila ti CMDC iti injunction kan danyos kontra kadagiti umili gapo iti panangbangen kan pananglaped da iti panagdalyasat kan isiserrek dagiti trabahador ti minas iti exploration site. Idilaeng kalman naangay ti summary hearing anang itunda iti panakailaylayon ti pamilin. Sigun kadagiti residente ti Bulalakaw, umanugot da iti TRO no lakit di awan ti operasyon a maangay. Awan ti movement, awan ti isurot ti equipment ba, mabakitan di ay kwa, di kalsada. Tapno di ay papakarmul mo lang, at ay kastada nga biyahe. Ang isurot ti kumpanya ti kwa da, ti naga na equipments da. Malaksid iti data, kini daw damatlaeng ti site visitation kan inspection iti sing-singasing ti kumpanya at drilling site da. Agtultuloy ti panagbantay da iti lugar, iti baet nga inikatdan ti barikada iti kalsada. We are farmers, not miners po. So, naiintindihan po namin na may mga bagay na kailangan yung gawin, pero sana maintindihan din po ninyo na bilang komunidad at bilang mga taong nakatira dito sa lugar na ito, kailangan po namin ng tahimik na pamumuhay at hindi po namin kailangan ng mina na sisira sa lugar namin. Inyunay-unay daan na ala dati Mineral Production Sharing Agreement da idi 1996. Na-renew da ito'y idi March 2022 kan naipatungpal ti proseso ti FPIC idi October 2021 kan nagtultuloy da ito'y iti upat atawan. Naadaan met iti Memorandum of Agreement iti nagbaetan ti CMDC kan Mangkayan Ancestral Domain ang napirmaan idi December 2024 kan NCIP Commission and Bank anang aproba ti certification precondition. We are still open for a dialogue. We are still looking at the option of a peaceful resolution of this issue. And hopefully we will reach that situation right now. Because the TRO was last option, the only resort we can go to be able to bring everybody face to face. Antayo motiban nga mapagulan, di kakailan tayo nga mang
idipindar mo di ay pada mo dagi ay karkarbangan na karsa dagi ay pagbiyagan na tamutoy mo tijay paggardinan. Tidawat ko lang kuma takno magpaiso nga datayo kay Bangkayan ket agmay-may sa tayo. Apay nga agtultuloy yun. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Pagyamyamanan ti isang Apulo Small Scale Mining Association si Tirion Cordillera ti para kay paay kadakwada ti interim small scale mining contract makatulong tapno may payan dagitoy iti suporta ken serbisyo manibud iti gobyerno. Ada report ni Jezreel Kate Lapizar. Kaspasat ti pan nakarambak ti maikawalo a Cordillera Month nang ipatungpal ti Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau ken daduma pay amasaknan nga ahensya iti issuance ti interim small-scale mining contract. Babaen iti daytoy sa nga pulo nga small-scale mining associations iti Cordillera ti legal itan nga ag-operate kadagiti masakupan da a lugar. Karaman iti naipaayan ti interim contracts ti talo a small-scale mining associations iti Itogon. Para itinabayagan a minero ti Antamocluacan North Wall Miners Association, agyamyaman ni Manong Lopez gaputa mapasaya at pay ti kaakaisuna a pagbiaganda. Dito matutulungan ng mga agencies natin from DNR, tapos sa MGB, and pati po sa BLGO, sa MLGO province. Nagpapasalamat kasi maraming matutulungan ito sa amin kasi ito yung buhay ng mga taga rito sa Cordillera. Babaen iti kontrata mabalin dagitoyon nga agtultuloy nga agminas iti minahang bayan a naideklara. Matulungan pay dagitoy para iti panang kumpleto da kadagiti requirements para iti permanent small scale mining contracts. Decades ago, we've been trying to come up with a process that would allow all of these informal small-scale miners to formalize. We have to come up with an innovative process that would allow them to buy in and get involved. And that's where we found na pwede pala kami mag-issue ng isang interim small-scale miner contract. Innayon na nga gapo iti kontrata, nalaklaka amay yasideg kadagiti minero ti serbisyo ti gobyerno. Babaun met kadagiti minahang bayan wenno dagiti daga nga intuding ti gobyerno a legal a maminas, maipasigurado nga umatnugot dagiti minero inti environmental, safety ken regulatory standards. Kagandahan nung sila ay pumasok sa ating formalization system, pumasok din yung serbisyo ng gobyerno. Yung ating serbisyo, naturuan sila kung paano magmina ng tama, paano pangalagaan ang ating kalikasan, paano i-address ang community concerns. Yung mga bagay na yun dati-dati para bang kung ano lang maisip. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Na dumaduma a klase ti kawayan tinaimula iti kaluklukat a Bamboo Eco Park a proyekto ti Baguio Correspondents and Broadcasters Club. Makipay daytoy kadagiti bisita iti panakaammo iti kinapateg ti kawayan, may tunos iti environmental conservation ken sustainable development. Report isang bay ni Christine Bornolia sa Baway. 1, cut. Yay! Pormal na nailukat iti publiko ti Camp Pepot Media Bamboo Eco Park ijoy Burnham Park. Ti Bamboo Eco Park ket may sa proyekto ti Baguio Correspondents and Broadcasters Club katinulong iti lokal a gobyerno ti Baguio City ken ti pribado a sektor. Dumanon iti 20 a bamboo species abuklen tinasurok sa 1,000 a bamboo stalks tinaimula iti Eco Park. Sigun iti dadaulo ti Philippine Bamboo Industry Development Council. Panggepda nga italo ti industriya ti kawayan gaputa dakkel a makatulong iti aglawlaw ken ekonomiya. Our mission is to promote bamboo not only as an economic resource, but also as a strategic partner in environmental conservation, climate resilience, and sustainable community development. Palagipmat ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong karagiti turista kan bisita nga agpasyar iti nasao nga Eco Park. Makitinulong amang aywan karagiti na imula a bamboo stalks. Maipaayan iti kaskana na panusa dagiti mangdadael karagitoy. Ipe-penalize namin sila. Meron kaming environmental code dito.
So maximum penalty, syempre maganda rin yung i-apprehend mo sila. Kinablaawan mo ti Mayority Baguio Correspondents and Broadcasters Club kapo iti inisyatibo da. I would like to congratulate BCBC for being so resourceful dahil this is actually an area adopted by BCBC. And I've been waiting for them to really improve this area for the past almost 2 years now. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Patrabaho iti International Standard Football artificial pitch iti teachers camp sinukima ti dadaulo ti Philippine Sports Commission. Anya nga ti pagsayaatan ti pasilidad kadag iti atleta iti Cordillera. At the report ni PTV ISU intern Elaine Mamuad. Sinukimat ni Philippine Sports Commission Chairman Patrick Gregorio iti manarimaan a rehabilitation iti International Standard Football Artificial Pitch iti Teachers Camp Baguio City kas suporta dagiti atleta. Manamnama a mailipas iti patrabaho iti unos iti 3 a bulan. Nasurok kumurang iti 30 milyon ti pondo ti pasilidad. Ti panakatarimaan ti pasilidad ket makaawis pay kadagiti atleta iti Cordillera a naisim iti football kin mangitandudo iti Baguio City iti Tayak ti sports. This will be a world-class artificial pitch so that you can use it rain or shine, konting ambon, mawala na. Marami pong yung lighting dyan, yung bleacher section dyan, dadagdagan natin. Yan po ang mapapangako namin sa inyo. Ibig sabihin, it used to be an open field, di ba? It will be a world-class football pitch in the next 3 months. Tipan nakapapintas iti pasilidad kit may sakadagiti kang runaan nga advokasya ti presidente para ti sports development ti Pagilian. Tapno amin nga ubeng kan agtutubo ket maipaayan iti kundaway amang asa iti talentoda. You know, ang posisyon ng Philippine Sports Commission, wala namang hong elite athlete kung walang grassroots. Wala naman hong grassroots athlete kung hindi nagsisimula sa community and sa level ng pamilya. Iti kanito amalpas ti pasilidad, libre nga aramatin dagiti atleta ti Baguio City kin Cordillera, ngin posible nga agabang dagiti atleta manipod iti dadto mga lugar. If it's going to be an artificial turf compared sa natural na grass, pwede siyang gamitin even though it's raining. Ang normal grass kasi, if it rains so hard, medyo tataas yung tubig, mababaha, yung bola hindi nagagalaw. May sakadagiti atleta nga agnumarto iti baro a pasilidad ni Joey Marie Hart Rafael, silver kin gold medalist iti SEA Games iti binig ti judo. Anaragsakan iti pan nakapapintas iti pagsansanayan da nga sport facility. Yung facility po natin yung sobrang ganda po talaga, and kagaya po ngayon mayroon po kami sariling space sa dorm, and sa food po sobrang healthy din po ng mga food and fresh po. Sobrang laki po ng help, especially po when it comes sa recovery and sa PT po natin dito. Panggap ti PSC ang may paayan ken maiyasidig kadagiti atleta dagiti di kalidad nga sports facilities. Ang mabalin na pagsanayan da tapno maitalo iti sports kadagiti agtutubo. Elaine Mamuad para iti Pagilian. Kanayunan pa'y damang prioridad ita ti Department of Education Region 1 a solusyonan tinababaalibol ti literacy ken numeracy iti sumagmamano a pagadalan iti rehiyon babaan iti technical assistance panakitinulong kadagiti lokal a gobyerno ken epektibo a panakipatungpal kadagiti manarimaan a programa ti ahensya. Kanayunan a detalye iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Saan adagos ang marisolbar ti parikot iti literacy ken numeracy? Dayta ti kinuna ti Department of Education Region 1. Nupay kasta, kas may sang adang tapno masulbar dati nasa o aparikot ket nirugyandan a bigbigan dagiti pagadalan nga adaan iti nababa a performance tapno isuda ti umuna a maipaayan iti kasapulan a suporta. Kagiddan iti dayta, kitkidawan ti opisyal ti pannakipaset dagiti naganak, lokal nga opisyal ken dumapay a sektor iti komunidad, babaan iti maiyuswat adapayan sa amyanan programa. Inlawlawag na apanggap ti programa ang makaipasdag iti Barangay Reading Hub nga agserbikas kanayunan a sentro ti pannagadal dagiti ubing.
I think that affects also the reading or the literacy and numeracy would be the classroom. So I ask all SDS to look into how conducive is the classroom. Dahil sabi ko nga, pag ako yung teacher doon at ako yung bata, ang init-init, kahit anong galing ng teacher, baka yung bata hindi na makikinig kasi masyadong mainit. Insingasing napay ang mabalin nga aramaten dagiti daduma a community-based programs. Pakairamanan titupad, tapno makatulong kadagiti reading initiatives saan laeng ang nakatutok iti panagdalos. Malaksid iti dayta at adalan da matlaeng dagiti daduma nga estratehiya nga aramaten dagiti daduma a pagadalan nga adaan iti nangato a level ti literacy ken numeracy tapno isu ti suruten dagiti low performing schools. For us to maximize whatever resources we have kasi meron namang binibigay ang central office. We all know about the ARAL program. So for us to really implement the ARAL program according to its purpose, and then to see to it that all resources relative to ARAL will be maximized. Mamati ti DepEd Region 1, ababaan iti panagkaykaysa ket mapasaya at ti literacy ken numeracy dagiti estudyante iti Region 1. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. At danti dua lugar iti syudad ti Baguio a posible apakaitakderan iti Senior Citizens Community Center nga isaksakan ti National Commission of Senior Citizens Cordillera. Daytoy the report. Panahon ng tapno maddaan ti pasdek para kadagiti senior citizen ang mabalindang nga usaran iti panagtitipon, pagbiyagan kanda dumapay apakasaknan. Dayta ti saksakat ti National Commission of Senior Citizens Cordillera iti panangidaulo ni Regional Director Attorney Luz Balisong. Itong Senior Citizen Center na to kasi dito natin ilalagay sana yung mga clinic and geriatric services para sa ating mga senior citizens. Kinuna ng addamotin na pili da lugar para ditoy kasi iti Camp John Hay nga madama pa lang iti evaluation iti initial request da kan iti bakante a lote asidag ti UP Baguio nga masapul pay nga aprubaran da ito iti DNR. Inay na pay akaspasat pay lang ti programa da amay asidag ti serbisyo ti gobyerno kadagiti senior ang naingat abili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Isaksakat damot lang ti digitalization iti pangipaluspos iti tulong kadagiti elder. Yung pera ng ating mga senior citizens under the Republic Act 11982 hindi na sila mahihirapan na kumuha, but rather we are now going to deposit them in their banks kung meron sila, GCash kung meron, Palawan kung meron. Nubilang man awan ti bangko da, option matlaang ti face-to-face distribution iti benepisyo da, kas iti 10,000 pesos cash gift para iti octogenarians kan nanogenarians, iti sidong ti Expanded Centenarians Act, kan 100,000 pesos para kadagiti centenarian. Makumikom matlang ita ti NCSC car para iti panagrambak iti Elderly Filipino Week inton October 1 to 7. Ti kick-off kat maangay sa J. Latinidad iti suporta ni Mayor Roderick Awingan ken culmination mat iti syudad ti Baguio. Iti daytoy agundawa yung tayambuan ti agdama asa sa adan ti panawen nang runa iti lokalidad gaputan nakuyumpay lang ti tangatang napakuyugan iti panagtudo kanayuna na detalye baban kini PTV ISU intern James Kunanan. Pagyamanan ala, binabantayan ng Pag-asa ang paggalaw o direksyon ng bagyong si Josie na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Samantala sa lokalidad naman, nararanasan ang pulo-pulong pag-ulan at pagkulog. Kalagdagang update sa lagay ng panahon mula kay Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, July 14, 2026. Kaninang alas 3 ng umaga, ang sentro ng bagyong Jose ay namataan sa layong 1,095 km silangan ng Eastern Visayas na may miniminti ng lakas ng hangin na umabot sa 65 km bawat oras malapit sa gitna at may pagbugsong umabot sa 80 km bawat oras. Ito ay kumkilos sa direksyong northwestward sa bilis na 25 km bawat oras. Southwest monsoon o hanging habagat ang umaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon. Narito naman ang ulat panahon
ang Ilocos Region, Ilocos Sur at La Union ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. At ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog silangan hanggang timog ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 38 degrees Celsius. At ang araw ay lulubog mamayang 6:34 ng hapon at sisikat bukas 5:33 na umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Larry Esperanza. Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat sa weather update, Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Samantala, ito naman ang trivia ngayong araw. Alam nyo bang ang Sierra Madre ang pinakamahabang bulubundukin sa Pilipinas na umaabot ng mahigit 540 kilometro mula Cagayan hanggang Quezon Province? Ang Sierra Madre ay binubuo ng malawak na kagubatan, watershed areas, ilog at mayamang biodiversity. Tahanan ito ng iba't ibang endemic species tulad ng Philippine Eagle at Philippine Crocodile, kaya itinuturing itong isa sa mga huling natitirang forest frontiers ng bansa. Ayon sa pag-aaral ng Pag-asa at DOST at mga iba pang universidad at hensya ng pamahalaan, ang Sierra Madre ay nagsisilbing natural na harang ng mga bagyong dumadaan sa bahagi ng Luzon. Dahil sa matataas nitong kabundukan, nababawasan at nababago ang daloy ng malalakas na hangin ng bagyo kapag tumatama ito sa kalupaan. Gayunpaman, maaari rin itong palakasin ang pag-ulan sa ibang lugar na nagdudulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan, nahaharap ang Sierra Madre sa mga banta ng illegal logging, deforestation, pagbimina, quarrying at iba pang gawaing nakakasira sa kalikasan. Mula 1990, patuloy na nababawasan ang kagubatan sa Sierra Madre dahil sa illegal logging at land conversion. Sa kabila nito, nakapagtanim ang pamahalaan ng mahigit 1.3 bilyong punla sa ilalim ng National Greening Program upang maibalik ang nasirang kagubatan. Kabilang sa mga batas na naglalayong pangalagaan ng Sierra Madre, ang Republic Act No. 9125 o Northern Sierra Madre Natural Park Act of Isabela 2001 na nagdedeklara sa malaking bahagi ng Sierra Madre sa Isabela bilang protected area. Isinusulong din ng ilang mambabatas ang Sierra Madre Protection Act na naglalayong higit pang mapalakas ang konserbasyon at pangangalaga sa kabundukang ito. Sa gitna ng lumalalang epekto ng climate change, nananatiling mahalaga ang Sierra Madre bilang gulugod ng Hilagang Luzon at likas sa depensa ng bansa laban sa mga kalamidad. At yan ang trivia ngayong araw. Nagpapaalala na may panahon para sa bawat isa. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si James Cunanan, para sa Bayan. Padaanan! Nasurok 1,000 solo parents. Biday tinaysuat nga isang yakap para sa mga solo parent program ejay Dagupan City, Pangasinan. Dayta kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ang mga inaabangang balita simula umaga. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Ang pinakamaiinit na headlines at mga isyung pinag-uusapan. Huwag rin palampasin ang inyong award-winning late-night English newscast. Ang inyong People's Television News. Balitang maaasahan. Balitang para sa bayan.
humanda ng matuto. At malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan. Balitaan. Hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita, 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Agsubsubli ti kang runa na damag 2.3 magnitude gingined napasaran iti Tuba Benguet iti agsapa ken kaunaan nga adolescent-friendly facility na ilukat iti Baguio General Hospital and Medical Center. Kanayunan a detalye ipaay ni Angel Kim Pengosro. Itay laeng agsapa, napasaran ti 2.3 magnitude gingined iti Tuba Benguet. Dagusmot ang nagbakwit dagiti estudyante iti SPED Center, Quezon Elementary School, ken dagiti personnel ti DepEd Schools Division Baguio gapoy iti panagdayeg. Kabayatan na, iti Mountain Province, nadiskubre ti Philippine Drug Enforcement Agency tinalawa a marijuana plantation, iti Mount Makagoong Barangay Saklit sa Dangga. 100,000 fully grown marijuana plants nga agata iti 20 million pesos tinaparot ken nauram iti mismo a site. Awan din nakemeg a suspek kabayatan ti operasyon. Nupay kasta, impaganatget dagiti otoridad nga agtultuloy ti investigasyon da tapno mabigbig dagiti cultivator. Inlukat ti Baguio General Hospital and Medical Center ti kaunaan nga adolescent-friendly facility ama kay paay iti specialized care para kadagiti pasyente nga agtawon iti 10 aging 19 nga daan iti acute ken chronic illnesses. Sigon iti adolescent medicine specialist, natakwatan da manipod iti young adult fertility survey nga adu ti agtutubong agsagsagaba iti mental health issues, sexual abuse, violence ken substance use. Panggap ti klinika a solusyonan ti suicide risk ken teenage pregnancy, a masansan nga ituntunda ti mental health problems ken social isolation. Ken iti Tabuk City, naingat ngayon monitor ti DepEd ti implementasyon ti ESMLE wenno ensuring a safe and motivating learning environment kadagiti nagduduma a pagadalan iti syudad. Karaman iti addang ti school safety measures, child protection initiatives, disaster risk reduction and management, health sanitary programs, ken campus security protocols. Panggap deto'y amadaan iti dekalidad nga edukasyon ken proteksyon dagiti pagadalan nang runa kadagiti agad-adal. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Iti Region 1, nagtultuloy ang mapatpatibker ti disaster resilience ken response iti La Union ken Ilocos Sur. Kabayatan na ni Payanba ti liwliwan iti solo parents ken ubing iti Pangasinan ken Ilocos Norte. Baban iti nagdudumang aktibidad ang naipatumpal. Detalye dagitoy at damag amuan iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Kaspaset tinapairtengan a disaster resilience iti La Union, inawat ti provincial government ti La Union dagiti relief goods ken kagawaan manipod iti Office of the Civil Defense Region 1 tapno mapapigsapay ti prepositioning initiatives para iti entero a La Union.
Dagiti relief supplies ket naglaon ka dagiti family hygiene kits, shelter repair kits ken family pack ang naka-stockpile ita iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para iti naparpartak a distribusyon iti kanito a kasapulan. Agtultuloy met nga isaksakat ti lokal a gobyerno ti panakapapigsa ti koordinasyon ken kinasagan na ti probinsya para iti mas epektibo a disaster preparedness ken napintas nga emergency response. 1,300 solo parents met ti bida iti naiuswat nga isang yakap para sa mga solo parent program ijay Dagupan City, Pangasinan idi Kalmana. Karaman kadagiti aktibidad anay patungpal ti solo parent subsidy payout, PhilHealth yakap registration ken benefits discussion, 20 pesos rice project ken gift pack distribution. Naipatungpal pa iti cook fest ken dance competition ana kaipaay liwliwa ken gundaway kadagiti solo parents ang mangipakita iti laing ken talentoda. Nagtipon-tipon dagiti youth leaders, volunteers ken student advocates iti Ilocos Sur para iti Ilocos Sur Provincial Youth Disaster and Emergency Response Training. Puntirya ti panagsanay a patibkeren ti disaster response skills, leadership ken volunteerism dagiti agtutubo iti probinsya. Naiyunay-unay pa iti kinapateg ti panagserbi dagiti agtutubo kas leader iti resilience tapno may panamnama ti naandur a masakbayan ken panagtalinaed a nakasagana ti probinsya iti anyaman a kalamidad. Iti selebrasyon ti 31st Police Community Relations Month nang ipatungpal ti Ilocos Norte Police Provincial Office iti Visiting Indigenous Peoples and Poor wenno VIP Kids Weekend Treat kas panangipakita da iti panangipatagda iti compassion ken community partnership para iti pagsayaatan dagiti ubing kas pundasyon tinaulimek ken progresibo a komunidad. Napnoan ragsak ken excitement ti aktibidad gaputan na ipaayan dagiti ubing iti food packs, school supplies, loot bags, hygiene kits, bado, taraon, sleepers ken dadumapay. Naikan pa iti gundaway dagiti ubing amang padas karagiti kagawaan ti BFP Lawag ken naipasyar iti nalatak nga amusement park iti probinsya. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti matdamdamag Region 2 naksayan ti Kalawa ti Bangkag asub suplayan ti irigasyon ti NIA Region 2 gapu iti Tikag. Ken sumagmamano ag cruise ship ag turong iti Batanes inton 2027 ken 2028. Dagita kada dumapay a damag iti Region 2 iti report ni Diane Monica Tukay. Iti Cagayan, agtultuloy ti panagregget ti National Irrigation Administration Region 2 tapno masolusyonan ti mapaspasaran a kinakurang ti danum gapu iti Tikag. Makikakoordinar ti NIA iti DA, DSWD ken dadumapay para iti alternatibo nga addang iti panagtalon ken livelihood assistance a mabalin a may paay kadagiti mannalon. Sigun iti NIA, 55,000 nga hektarya laeng manipod iti 118,000 nga hektarya ti masupsuplayan ti ahensya gapu iti epekto ti dry spell. Naituding nga agbiyahe ti sumangmamano a cruise ship ti Company du Ponant amay sa a French luxury crew operator iti Batanes inton 2027 ken 2028. Babaan iti aktibidad at adda ang mabigbig ti Batanes kas kang runaan a crew tourism iti Pagilian. Gapu iti dayta, rugrugyan ti Department of Tourism Region 2 ken maysa a travel and tours, ti site assessment ken panakibinadang iti provincial a gobyerno. Inton 2027, doa adaras a bumisita ti cruise ship a La Solial a makaakomodar iti 260 a bisita, ken tadlo a biyahe iti 2028. Kabayatan na, nabalaagan ti publiko a temporaryo a may rekap iti Pahanabnaban Beach iti Basco, Batanes, mangrugi ita nga aldaw aging ga December 31 ita atawan, tapno may paayan iti gundaway nga agitlog ken agtalinaed dagiti pawikan iti lugar. Suspendido ti amin a recreational ken human-related activities iti lugar. Malaksid lang kadagiti nakaala iti permit, lakit di sumurot da iti conservation guidelines. Ken iti Nueva Vizcaya, dumanon iti 3.28 million pesos tinauror iti naysayangkat agawang Vizcayano Trade Fair, kabayatan ti Grand Amungan Festival a pinasetan ti 131 nga micro, small and medium enterprises.
Sigun iti Provincial Cooperative and Enterprise Development Office, 33 a community assigned extension workers tinay-deploy nga agtrabaho iti organization, financial management, ken business operations tapno magunod da ti 4.99 a satisfaction rating. Nang ipatungpal da pa iti 3 a daras a cooperative on wheels activities upat a kadiwa ng Pangulo ken dumapay. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Iti Baguio City, imbida dagiti ubing, babaan iti may sa fashion show, dagiti nagduduma nga estilo ti kawas, amabalin nga aramatan iti seremonya ti kasar. Adda detalye ni PTV ISU intern James Conanan. Saan laing nga arawaten dagiti agkasar ti bida tinaangay a bridal expo iti Baguio City. Ngem kipdi karaman ti arawaten dagiti ubing a maysa akang runaan apaset ti seremonya ti kalaysa dagiti agasawa akayat dati na maris a panagkasar. Daytoy ti naibida iti kids fashion show apaset ti aktibidad. Sigon ka dagiti organizer, nasken a may paayan met iti importansya dagiti ubing apaset ti kasar. Isut gapu na anasken, amadaan dati umno akawes a maibagay ti lokasyon ken aglawlaw ti wedding area. Sa mga weddings, meron at meron mga bata. Tama? So we give highlight na meron din silang role as a little prince or princesses. May sa daytoy awagas tapnong matulungan dagiti ubing amang papigsa ti self-esteem daw wenno panagtalek da iti bukod da abagi ken kabailan. Nabibigyan din natin sila ng opportunity and a platform for them to boost their confidence. Sigon met ti maysa nga ina, dakkel atulong dagiti ubing da iti fashion show tapno adadapay a mipakita dagiti ubing ti talento da ken masanay da kabayatan a dumakdakkel da. Nung una, na-try nilang pageantry, tapos nung nakita ko yung potential niya, tinuloy-tuloy na po niya. Kasi nagustuhan niya naman kung paano mag-post, as a model, at saka para ma-promote din yung ma-promote din yung Cordillera Ninabol natin, at saka to boost their confidence also as a child. Sigon met kadagiti ubing anak ipaset, panawen daytoy tapno makaadalda, maadaanda iti adu agagayem, ken agragsak iti na isang sangayan nga aktibidad. Damit, pag-design po, yung pag-makeup, tapos pag kasama ko po yung mga kaibigan ko po. Tutunan ko po is yung paglakad po, tapos confidence. And yung hindi po mahiya sa mga harap ng tao. Dinayaw dagiti bisita, ti panang ipakita dagiti ubing, iti nagdudumang arawaten para iti panagkasar. Hindi ko inaasahan na magaganda yung mga design sila. Kasi last year, nagpunta rin ako dito, so kakaiba talaga. James Dean Cunanan, para iti Pagilian. Kapoy iti tulong ti PNP na ispan, lagi ti biktima iti aksidente iti Bugyas, Benguet. Bayat ti panagpatrolya ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company iti upper Nakyangan, Abatan, Bugyas, nakita dati may saan natumbang elf truck. Dito'y matan nakumpirmada ti panakaksidente ti nasaualugan. Dagos namat at timulong iti panang-asistar kadag iti biktima ti aksidente. Kabinadang ti Bugyas Municipal Police Station ken volunteers. Baligi na anay patumpal ti panag-evacuate kadag iti biktima ken imbiyay dapat turong iti Kasitgan nga ospital. Pudno unay nga wan kapar siragsak amarik na iti paringipaay iti serbisyo komunidad. Kadawyan may papablock iti social media ti kinapateg dagiti prutas ken nateng. Ngem amuyo kadi amay sa kadagiti prutas kapapatgan iti diet ti avocado. Dagiti pagsiatan ti naso prutas iti bagi ti tao amwen kinidayan Monica Tukay. Amoyo kadi daytoy ataraon kakailyan. Nalatak tinagan daytoy kas avocado lamaw. Akadawyan a refreshing treat ditoy Pilipinas no panawan ti panagbunga dagiti avocado. Ngem amoyo kadi no sa dino a nagtaod tinasao a prutas. Daytoy ket manipot iti South Central Mexico ken Central America.
Ti avocado nga iniagdag iti Espanyol iti 1890 iti Pilipinas, babaan iti Manila, Acapulco, galleon trade. Ti kaunaan na bukol ket inmula dagiti Spaniards iti World City iti Manila, wano ita ket Intramuros, kan babaan iti Bureau of Agriculture kan University of the Philippines Los Baños iti 1913 na ibunong dagiti avocado plants iti Pilipinas. Tunggal bulan ti Mayo aging ga Setyembre ti season peak dagiti avocado iti Pagilian, nang runa iti Northern Luzon, paset ti Mindanao, kan iti lowland tropical zones. Ti may kadwa pa nag-ani dagiti bunga ti prutas, ket iti bulan ti Nobyembre aging ga Marso. Ti presyo ti avocado ket agay-ayam iti 180 aging ga 220 pesos per kilo iti merkado. Sigon iti panagsirarak ti sensya ken dagiti eksperto, ti avocado ket namsak iti nutrients, heart healthy monounsaturated fats, dietary fiber ken vitamin K, C, E, ken B6 ang makatulong para iti cardiovascular health nga agmanihar iti kolesterol. Makatulong pa iti digestion ken healthy gut, ken mangpaduras iti fat-soluble nutrients manipod iti daduma at raon. Makatulong pa iti panagkaan iti avocado tapno palitnawan na iti panagkita, gaputa adaan daytoy iti antioxidants, kas iti lutein ken zeaxanthin, amang kisa iti pagkad iti macular degeneration ken katarata. Good food met daytoy para kadagiti agjejeta, gaputa makatulong daytoy nga agtalinaed anabsog iti napapaot nga oras, ken mabalin ang mangkisay iti pakabuklan a calorie intake. Very versatile ti avocado, gaputa mabalin akanan iti breakfast, kas iti avocado toast, avocado eggs, ken avocado fries recipes. Mabalin pay daytoy kas main course. Mabalin ang may laok iti pasta sauce, guacamole ken tacos, stuffed avocado, ken mabalin pay a mayonnaise alternative. Maararamat pay ti avocado kas face mask, akasapulan ang malaukan iti honey, tapno ma-hydrate ti rupa. Iti Pilipinas, adaan iti upat a klase ti avocado ang makikita iti arubayan, kas iti Cardinal, Quality, Leon, ken ti mauawagan kas lagkitan, wano native nga avocado ang masarakan iti farm iti Lipa, Batangas. At dapat iti klase ahas, may isa nga imported commercial propagation ti Sun Pacific Avocados iti Batangas. Nupay adu ti sustansya ti avocado ken nabaknang daytoy iti calories, ti panangan iti appropriate portions nga agar po 1/3 aging ga 1/2 ti medium size nga avocado, ket makatulong iti balanse a calorie intake. Dagiti mattattao nga adaan iti chronic kidney disease wenno dagiti agtumtumar kadagiti agas amang apektar iti potassium levels da, ket rumbang nga agpakonsulta iti profesional sakbay a regular amangan iti avocado. Ita, amuyon. Baro nga aldaw, baro nga adal. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Iti pakasaritaan itaabulan ti Hulyo ti panakalagip ti kaunaan a panakaputar ti konstitusyon para iti panagwaywayas ti Pilipinas. Dayta ti 1935 Constitution. Kasadungata daytoy anabukal ada parang ni Angel Kim Pengosro. July 10, 1934, nabutusan ti 202 a delegados manipod iti nagduduma a suli ti Pilipinas, tapno adalan ken buklen ti 1934 a Constitution ti Pilipinas. Tapno maisina iti panangimaton ken permanente nga ipaima ti Estados Unidos kadagiti Pilipino. Kalpasan ti panakabukal ti kaunaan na konstitusyon para iti panagwaywayas ti Pilipinas, naprobaran iti July 13, 1934 iti panangidaulo ni Claro M. Recto. Iti dayta nga okasyon, nagtitipon dagiti nabutusan nga individual iti Manila. Pinalubusan dayto iti Acts No. 4125 iti May 26, 1934. Nakalanad iti lintag a dagiti delegados manipod iti Nueva Vizcaya, Baguio, Agusan, Davao ken Zamboanga
ket mabutusan babaen iti plurality votes dagiti qualified electors registered iti listaan dagiti botante iti general election ti 1934. Kabaytan na, dagiti botante iti Tagudin, Cervantes, Angaki, San Emilio, Concepcion, Sigay, Suyo, Alilem, Kansugpon iti Ilocos Sur, mangpili iti delegados da iti 2nd District ti probinsya. Bayta dagiti botante ti Pugo, Burgos, San Gabriel, Santol, Kansudipen iti La Union, katagpili iti delegado da iti 1st District ti probinsya. Saan pa'y ang mapalubusan ti baro a botante iti nasao nga eleksyon? Dagiti delegado iti Mountain Province, Bukidnon, Cotabato, Lanao, Consulu, ket mabutusan babaen iti secret ballot iti plurality votes, manipod kadagiti miyembro ang nakipaset iti meeting iti tunggal localities. Nasken ang dagiti municipal secretary ti mang-certify iti resulta ti botos, bayta dagiti provincial board ti agserbi a provincial board of canvassers. Karaman kadagiti umuna a pagrebengan ti convention keti panagbutos kadagiti opisyal na. Asarunwen ti adu a bulan a panagdebate kadagiti issue akas iti panagsina dagiti panakabalin, Bill of Rights, kalintegan nga agbotos, lokal a gobyerno, ken organisasyon ti Commonwealth. Ni Claro M. Recto ti nagserbi a presidente ti 1934 Constitutional Convention. Inlepas dati pa nagdraft iti konstitusyon iti Pebrero 1935. Kalpasan na, sinertipikaran ti presidente ti Estados Unidos iti March 1935. Kan pinasingkedan dagiti umili a Pilipino iti May 14, 1935. Ti 1935 Constitution ket nagserbi a legal a pondasyon para iti Commonwealth ti Pilipinas. Anay nagunaran iti November 15, 1935, ani Manuel L. Quezon ti muna a presidente. Nagtali na daytang epektibo aging ga iti 1973, anang iturong iti nasyon babaen iti panagbalbaliw na iti naan-anay awaya-waya iti 1946, ken nang porma kadagiti imuna atawan na kas maysa a sovereign republic. Malaksid iti gagangay nga eleksyon ti July 10, 1934, ket nabilag ang mangiparparangarang iti demokrasya, panagwaywayas ken panakipasot iti politika iti pagilian. Takder daytoy iti agdama a konstitusyon ti Pilipinas. Tandamot daytoy iti panagwaywayas anapnuan iti namnama, tarigagay ken tibker para iti naduras a Pilipinas. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakayan ti word of the day ta ita palagip kay papananarito ket paalala iti Filipino ken reminder iti English. Kalpasan ti kang runa damag iti amyanan a Luzon ag monitor ken ituloy nga buyaan ti special live coverage ti PTV iti agtutuloy nga impeachment trial ni Vice President Sara Zimmerman Duterte itang aldaw gamin iti may kalimang aldaw ti impeachment. Kanayon apadaanan tunggal Lunes aginggat Miyerkules agrugi iti alas 2 ti malam. Dayta ti pangabuklan dagiti kang runa na damag ita a Martes shop ni Jorton Campana. Indal mi katakay dagiti nababara kompleto ken napapateg nga impormasyon shop ni Ala Sungduan. I-like, i-follow kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Aging gamanan in Tonbigat. Padaanan Lunes hinggat Biyernes agrugi tilas 4 timanan. Para itumno husto kan alisto adamag. Da kami ti mapagpiaran. Daytoy ti Kang Runa na damag.